Испанийӕ сӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ сыздӕхтысты фӕсивӕды хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы ерысты Уӕрӕсейы спортивон кад чи хъахъхъӕдта, уыцы ирон богӕлттӕ. Аэропортмӕ сӕм бацин кӕнынмӕ ӕрбацыдысты спортуарзджытӕ, хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ, спортивон ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ерысгӕнгӕйӕ сӕхи хъомысджынӕй равдыстой. Хӕрзиуджыты голлаг фӕхъӕздыгдӕр цыппар майданӕй, уыдонӕй иу сызгъӕрин. Ӕртӕ боны баулӕфыдысты ӕмӕ та ногӕй гауызмӕ. Фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы чемпионат ӕмӕ дунейы ерыстӕ ӕрыгӕтты хсӕн. Ацы ӕрмӕг дӕр Брытъиаты Феликсы бар бакодтам ӕмӕ уын ӕй хӕссӕм уӕ размӕ. Ныфс ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕвдисӕн. Ирон богӕлттӕм уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй арфӕ ракӕнынмӕ аэропортмӕ ӕрбацыдысты физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады минӕвӕрттӕ, спортуарзджытӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджытӕ. Хуыздӕрты хсӕн Европӕйы ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй разындысты Соттиты Аслӕнбег, Сабанты Алыксандр, Наниты Вячеслав ӕмӕ Джыккайты Тамерлан. Ӕртӕйы дзы райстой бронзӕ майдантӕ юниорты хсӕн. Ерыстӕ цыдысты Испанийы. Европӕйы ерыстӕй уӕлахизимӕ сыздӕхт Соттиты Аслӕнбег. Спортсмен хӕцы 92 килограммы уӕзы. Кӕронбӕттӕн фембӕлды Тыбылты Цезары хъомылгӕнинаг фӕуӕлахиз йӕ азербайджайнаг ныхмӕлӕууӕг Асхаб Гамзатовыл 11-0 хыгъдимӕ. Соттиты Аслӕнбег равдыста стыр хъару ӕмӕ арӕхстдзинад, сӕйрагдӕр та рамбулынӕй кӕй фӕнды, уыцы тырнындзинад. Ӕрдӕгфиналы цӕгатирыстойнаг богал абынӕй кодта Алексей Пархоменкойы Белоруссийӕ. Зындӕр нӕ уыдис, фӕлӕ просто грамотно рассчитали борьбу и все. Зындӕр же нӕ уыдис. Дыууӕ сбор рацыдыстӕм, фыццаг сбор рацыдыстӕм Адлеры, больше физическая подготовка, потом иу къуыри улӕфыдыстӕм, мӕ та иу сбор рацыдыстӕм Мӕскуыйы базӕйы. Иу мӕй рацыдис подготовкӕмӕ, джах бацӕттӕ кодтам. Улӕфгӕ иу ӕртӕ бон, может, гыццыл фылдӕр ма чемпионат России будет 5 июля. Мӕ уырдӕм сӕттӕ кӕнджыстӕм. Европӕйы ерысты сарӕхстдзинад фенын кодтой дыууын иу азы кары онг спортсментӕ. Турниры сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Сабанты Алыксандр, Джыккайты Тамерлан ӕмӕ Наниты Вячеслав дӕр. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Лалыты Вадим, Гозымты Хетӕг, Наниты Зураб ӕмӕ Дзукъаты Кахабер. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон фылдӕр у. Лӕппутӕ сӕттӕ уыдысты. Саг йӕ афоныл, йӕ рӕстӕгыл нӕ бауырныдта сӕ ӕмӕ хуыздӕр сты, сӕ бон у хуыздӕр ахӕссын. Ӕмӕ уымӕй ӕртӕйӕ ӕртыккӕгтӕ райстой. Соттиты лӕппу Аслан тынг дзӕбӕх хӕст акодта, алы хӕстмӕ дӕр ныфсджынӕй, хъаруджынӕй хӕцтис. Ӕмӕ йӕ къухты бафтыд ӕнтыст. Иннӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ сӕ ныфс хӕссой. Сӕ арӕхстдзинад спортсментӕ ӕвдыстой дӕс алыхуызон уӕзы. Фембӕлдтытӕ уыцы-иу рӕстӕг цыдысты ӕртӕ гауызыл. Испанийы ӕрӕмбырд сты ацы спорты хуызы зындгонддӕр спортсментӕ. Се хсӕн уыдысты олимпаг чемпионтӕ, алы къӕпхӕнты уӕлахиздзаутӕ, стӕй Европӕйы ӕмӕ дунейы ерысты призертӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Тедеты Дзамболат дӕр цыппар майданы хорз ӕнтыстыл нымайы. Иу сыгъзӕрин медалмӕ ӕртӕ та бронзӕтӕ. И дзӕбӕх результат у. Абон зыныр у сӕйраг тренер Хетӕг Газимов кусы, Вадим Лалиев кусы, сбортӕм сӕвӕнч, дзӕбӕх условийтӕ сын создавать кодтой. Мӕ с таким успехом хъуыды кӕнын алчидӕр хорз. Иннӕ аз уже хъӕбысӕйхӕцджыст уже стырты хсӕн уже мӕ сӕхи куыд фенын кӕной, уымӕ гӕсгӕ уже кӕд Уӕрӕсе командӕмӕ бахауой, уый хорз. Уый тыххӕй мӕ иннӕ аз уыдзӕнис Олимпийский хъӕзтытӕ. Ацы аз Уӕрӕсе чемпионаты уыдзӕнис чи бахауджынис Олимпийский хъӕзтытӕм лиценза исчысты кандидаттӕ чи уыдысты вообще Олимпийский хъӕзтытӕм ардӕм. Уӕрӕсейы чемпионаты ӕмӕ дунейы ерысты сбӕрӕг уыдзӕн спортсменты арӕхстдзинад, раргом уыдзысты ног курдиатджын фӕсивӕд дӕр. Ӕмулӕфт кӕндзыстӕм богӕлттӕм кӕсгӕйӕ. Спортсментӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сыл кӕй зӕрдӕ рысти, уыдон арӕхстдзинад ӕнкъардтой. Уый сын сӕ тыхыл тых ӕфтыдта, разӕнгард сӕ кодта ног уӕлахизтӕм. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.